Croeso I Swig Sydyn 3, y diweddara yn ein cyfres ni o nosweithiau barddol rhithwyr gan Bragdy'r beirdd. Penillion fesul peint, a does ddim hyd yn oed rhaid I chi godi I fynd I nôl chwanag at y bar. Mae'n cyfan yn dod ato chi. Wel, mae'r ddwy swig gyntaf dal ar gael, os ydych chi fethu heina. Maen nhw ar gael trwy bodlediad, trwy Facebook neu drwy YouTube, a maen nhw werth I gweld. Ond pidiwch yn mynd I chwilio amdano rwan, achos heno yma, ar eich cyfer chi, wan hyn, mae gennym ni 5 o gerddi neu geneuon newydd sbon danlli gan 5 o feirdd rhagorol brofiadol, sef Iestyn Tyne, Sion Aled, Gwyneth Glyn, Owen a Anni Llŷn. Felly, llenwch eich gwydr, ystedwch nôl yn eich slipars a mwynhewch y cyfan. Mae noson ni heno yma yn digwydd mewn cydweithrediad hefo Gwyl Arall. Mae Gwyl Arall, fel arfer wrth gwrs, yn benwsnos llawn dop o sgyrsiau, o lenyddiaeth, o gerddi, o geneuon, o gelf, a hynny'n digwydd yng Nghanarfon. Ond oherwydd Covid-19, mae Gwyl Arall eleni yn digwydd ar-lein. Mae yna 2 fantais I hynny wrth gwrs. Un ohonyn nhw ydy, os na fedrwch chi cyrraedd Canarfon mwyn rhannu yn yr hwyl, mi fedrwch chi wneud hynny ar-lein. Ac mae'r ail fantais ydy hyn. Yr ail fantais ydy hyn, sef bod digwyddiadau yn hytrach na cael eu crynhoi I un penwythnos yn cael eu mestyn trwy fis cyfan. Ac os ydych chi eisiau gwybod mwy am beth sydd ymlaen gyn Gwyl Arall eleni, fydd yna link ar ddiwedd y cyflwyniad yma, mwyn I chi peidio colli fyd. Wel, mae Gwyl Arall eleni wedi hailfrandio fel Gwyl Ffor Arall I adlewyrchu y newid sydd wedi gorfod bod. Felly, ni'n meddwl bys hynny yn destun priodol iawn ar gyfer yn beirdd ni hyn yma, sef Ffor Arall. Felly, heb ragor mae droddi mwy, mae'n amser I agor drysar Bragdy, led y pen yn gorad a chroesawu y bardd cyntaf i'n llwyfan rhithwyr ni. Hyn yma, sef Iestyn Tyne. Wel, mae Iestyn yn fardd ac yn gerddor. Mae wedi bod yn weithgar yn y gorffennol efo patrobas a pendefig yn plith eraill, ond wrth gwrs mae gigio ar hyn o bryd, wel, ar ben, neu wedi cael ei gohirio am y tro. Mae Iestyn yn un o sylfaenwyr y stamp, a mae wedi bod yn brysur iawn yn diweddar, yn cyd-olygu hefo grig miws, blodeugerdd o'r enw Deud y Drefn pan nad oes trefn. 100 o gerddi gyn 60 o feirdd cyfoes, a mi fydd hwnnw, neu honno, ar gael y mis Awst, a mae modd I rhagarchebu fo o flaen llaw. Yn y gorffennol, mae Iestyn wedi cyhoeddi 2 gasgliad o'i waith I llun, addunedau ac ar adain, ac mae'n gweithio ar gasgliad newydd ar gyfer ei chyhoeddi flwyddyn nesaf. Mae hefyd yn gweithio ar album o gerddi a cherddoriaeth wedi ysbrydoli gan y llun eiconig hwnnw gyn Jeff Charles o Carneddog a'i wraig yn ffarwelio eu catra nhw yn Eryri yn 1945. Wel, dyn ni edrych ymlaen at glywed mwy am y prosiect yna, ond yn y cynamser, mae'n bleser mawr croesawu Iestyn I agor y noson I ni hyn yma. Diolch yn fawr I ti, Ifor. A fel mae'n digwydd, o'n I wedi meddwl swn I yn cyflwyno rhywbeth allan o'r casgliad cysyniadol yna dwi wedi bod yn gweithio yna fo. Dwi'n meddwl bod o yn ffitio rwsyd I fewn I thema'r noson heno. Wrth gwrs, o'n i'n gweld 2 berson yn y llun yna ar drothwy y chwalfa fwyaf yn ei bywydau. Mi dynwyd y llun yn Awst 1945, fod nhw'n byw yn y Carneddi, ffarm fynyddig, ddim yn bell o Nanmor, Gerbedd Gelart. Ac erbyn mis Medi'r flwyddyn honno, oedden nhw yn byw yng nghanol ardal ddiwydiannol Hinckley yn Lloegr. Cefnlen hynny wrth gwrs ydy hunanladdiad I mab nhw, Hywel Wyn, mi ddarganfu wedi gorffo yn Llyn Dinas un bora o ha 1945. Ac mewn ffordd bod wedi bod yn rhedeg y ffarm ar ran y 2 ohonyn nhw oedd ymhell yn ei 80au. Felly, ie, maen nhw ar drothwy newydd mawr yn ei bywydau. Ond y gerdd sgynnau neu'r geiriau ar gan sgynnau ar gyfer chi heno, yn seiliedig ar lythyr gan Catrin Gwraig Carneddog,
sgwennwyd y llythyr ym 1949 at gyfaill iddi, felly 4 blynedd ar ôl digwyddiadau'r llun yna. Ac mi dorris yng nghalon braidd yn darllen y llythyr, a fel mae'r dyfyniad sydd ysbrydoli'r gerdd yn mynd. Mae'n dweud, dydd Nadolig y llynedd, mi fedris i grio am y tro cyntaf ar ôl colli hywel, a charedigrwydd y Nadolig a dorodd yr argau. Roedd 2 flynedd o ryfel oer a'i golli yntaf fel y darfu i'n ei wneud wedi cloi fy nagrau a teimlwn fel dynes mewn breuddwyd. Felly, Galargan Catrin ydy enw'r gerdd yma. Mae'n oer mewn tre estron a gafael atgofion yn teuru ar galon nad digon i'w dyw. A minnau yn unig yn oedi'n flinedig daw clwych yn Nadolig drwy'r diliw. Aeth 3 o'm hant bychan yn gynnar dan gryman a chroesi'r llu arian wrth hedfan tua'r haul ac un yn Las Lencyn aeth yntau o'r dyffryn i'w dilyn nhw wedyn am gadael. Y 5 a'i gwyliodd yn mynd draw o'i gwirfodd a mynodd ei dilyn nhw drosodd rhyw dro. Y nŵr oer Llyndinas ei boddwyd heb urddas a'r deyrnas o'm cwmpas yn cwympo. Caf ddatod y cloion a'r fudan o fidion daw'r poenau fel ffynon o'r galon dan gel. Ac yma mewn gweiledd ar wely'r ymgeledd, caf wylo o'r diwedd yn dawel. Diolch yn fawr Iestyn, cerdd dirdynol yn wir. Wel, mae'n bardd nesaf ni, Sion Aled yn rhannu o Borthaethwy. Mae wedi byw yn ei dro yn Wrecsam, mae wedi byw hefyd yn Melbourne, Australia ar un adag. Fo oedd prifardd y goron ym Maldwyn yn 1981, a falle bobl ddim yn cofio fod o hefyd wedi bod yn Mastermind Cymru yn 2007, dwi'n meddwl, a'i bwnc arbenigol bryd hynny oedd bardd arall o fôn, sef goronwy Owen. Wel, mae Sion Aled wedi cwblhau doethuriaeth ynglŷn â'r ffactorau sy'n arwain plant blwyddyn 6 a 7 i ddewis defnyddio Cymraeg neu beidio. Ac nath i ymchwilo ar gyfer y prosiect yna, mynd efo i gymharu nodiadau hefo sefyllfaoedd ieithoedd gwahanol sydd wedi cael yn Wlad y Basg, yn Werddon, yn yr Alban, hefyd ymhlith y Mohawk yn Canada, a pobl Nia Cwr yng Ngwlad Tai. Dwi'n siŵr os dwi'n dweud hwnna'n iawn. Ond beth bynnag, nath yr ymchwil yna esgor ar nifer fawr o gerddi gynnyfollu. Dath i gasglu'r cyntaf o, Dagar y Rhew, i'r golwg nôl yn 1979. Welodd rhaid aros tan 2018 ar gyfer y gyfrol nesaf, Meirioli. Gobeithio'n wir fyddai'n rhaid ni aros gyhyd am y trydydd casgliad. Ond ddim rhaid ni aros am ei gerdd nesaf o, achos mae yma ar y drothwy fel petai yn barod amdano ni, felly rowch groeso mawr i'r bragdy i Sion Aled. Wel, fel ydych chi wedi clywed, dwi wedi crwydro'r byd dipyn bach, ond mae gwreiddiau'r gerdd sydd gen i heno yn fy mhlentyndod pan o'n i'n byw i ddechrau Mangor ac yn Amhawddeithwy, ond yn y 2 le yr olygfa o'n ystafell wely o'r cawneddau yn Eryri. Ac be aeth â fi nôl i'r olygfa yna oedd y sylweddoliad bod Cymru ar hyn o bryd ar ryw groesffordd ar ryw ddeuddwr felly. Mae yna obaith i ni ennill annibyniaeth, ond yna berygl mawr hefyd oherwydd yr tueddiadau o Lundain ac yng Nghymru hun yn erbyn yn dyfodol fel cenedl annibynnol i ni fynd y ffordd arall, gyfalla'n fwy felly na'r Alban. Felly cefndeuddwr ydy enw'r soned sydd gen i heno. Hiraethais amdanynt cyn ei nabod rioed y bryniau a loewain rhos a ddiwedd dydd. A swnio'n as pan o'n i'n ddim o oed am siawns i'w crwydro yn herfeiddiol rydd.
Ond roedd rhyw ias o bell y weld march chwyn y cuddiau'r niwl yr esgair dan ei hyd, a gofnwn wrth i'm ddringo, gau bob dim yn nheyrnas lwyd y cwmwl draw o'n byd. Yno rwy'n loitran, uwch yng nghanol oed, a'r dŵr o'r gors yn llifo a ddwylaw, yn ant yn dawnsio gobaith tua'r coed islaw'r cefneddin gwasgar grym y glaw. A chlywed ar yr ochr draw i'r gardd, yr rhaeadr yn dwndro dan ei tharf. Diolch yn fawr, Sion Aled. Wel, dyn ni am fynd i eiddionydd nesaf at Gwyneth Glyn. A Gwyneth, wrth gwrs, yn nofelydd ac yn fardd. Ei phrosiect nesaf, medda hi, ydy gweithio ar gerddi ar y testun Cerddi Canol Nos ar gyfer casgliad sy'n cael ei olygu gan bardd plant presennol Griffith Eiddion Owen. Mae hefyd yn sgriptwraig i pobl y cwm, wrth gwrs ddim ar hyn o bryd, ac mae'n gerddor. Yn 2005, ddoth i album cyntaf hi i weld golau dydd, sef Wyneb dros dro. Ers hynny mae wedi cyhoeddi sawl album. Ac yn ddiweddar, mae hi wedi bod yn cydweithio hefo Menydd Gwilym, Sian James a Gwenan Gidbard dan yr enw Pedair. Mae hwn yn rhyw fath o golectif sydd yn mynd yn ôl i Steddfod Môn yn 2017. Mae wedi bod yn dod at ei gilydd yn achlysurol ers hynny, ac yn wir eleni oedd nhw wedi gobeithio mestyn y chwaeroliaeth i gynnwys cantoresa a cherddorion o'r Alban ac o Iwerddon. Ond wrth gwrs, dyma Covid-19 yn drysu'r cynlluniau. Ond maen nhw wedi llwyddo dod at ei gilydd i recordio o beller yn eu tai gwahanol, ac mi fydd na dracia gynnyn nhw, tracia gyn Pedair yn ymddangos yn fuan iawn ac ar gael i'w lawrlwytho. Wel, yma, ben ei hun, mae Gwyneth heno yma, a sgwni fe fydd gen hi i rannu hefo ni ar y testun Ffor Arall. Croeso mawr, Gwyneth. Diolch Ifor. Mae'r gân yma ar gyfer unrhyw un ddaru osod nod clodwiw i'w hun ar ddechrau cyfnod y lockdown, a sydd ella'n teimlo erbyn hyn bod e heb cweit gyrraedd y nod hwnnw. Ar y dyroddwy y meidwyo, a hithan dro ar fyd, a'r droddwyr gofid a'r galar, mi roddai sydd ymryd ar fynd ffordd arall drwy'r cyfnod clo, nes doi'r hael ar fryn eto. Wffdiais at y panig brynu, ar bapur lle 6 a gin, budsoddau sinau y nofelau, Sian Orddi a Llyr Gwyn, 1000 gwell gen I na bws a bwyd, ydi binge ar gyfrolau Alan Llwyd. Mi godem yn blygeiniol, gwneud sesiwn Joe Wicks cyn 7, brecwast meddylon a hamddenol, yn aneiddgar at y gwaith o addysgu'r mab, a hynny'n rhwydd a reilwyd mor ddiddos a dedwydd. Gweithdi cynganeddu dros ginio o lysiau organig o'r ardd, a'r hogyn hyfryd yn y pefrio wrth byryddion chwip o fardd, a'r Xbox aflan a'r iPad bach hyll, oll yn hel llwch mewn rhyw gornel dywyll. Awran o ddawns y glocsen,
a gweithdi cyflath a bara brydd, cyn dosbarthu'r dan teithlion i'r anghennus yn plith, tra'n canu holl hwyan gerddi'n gwlad, heblaw am dacw mam dŵad. Ac felly treiliasom yn dyddiau yn weithgar a llon ac iach, darllen straeon tu llew cyn os hwylio, a chainc ar y delyn fach, ac yna syrthio i drwmgwsg da, gan ysu am y diwrnod nesaf. Roedd Ebrill yn bara dwysaidd, roedd Mai mor felys a mel, ond erbyn hyfryd mis Mehefin, aeth y bara brith yn stel, ac erbyn I hirddydd haf chwthi blwc, a ddaeth hael ar fryn, wel ddaeth o ffwc. Gorffennaf a phob un diwrnod yn llifo i'w gilydd fel dolir hydd. Mae gen I un par o jamas I gysgu, ac yn hwnnw bydda I drwy'r dydd. Dwi'n hyd nod yn cofio sydd I llnau y tŷ, a ryw atgof pell ydy'r glendid a fi. Mae'r prifardd yn gaeth I Netflix, a'r mab ar I Xbox rownd reel, a finna'n ail drydar yn passive-aggressive dros beint o Baileys a wagon wheel. Mae'r garddio a'r pobi di mynd yn drech, a chofiant Kate ydy'n papur lle chwech. Mae'r hogyn yn byw ar Skittles ac amball I sausage roll. Da ni'n sglaffio gymaint o pizzas a donuts. Dwi di magu ail benol, stam digon o Sauvignon Blanc y byd I lenwi'r holl ddyddiau ar ei hyd. Ond dacw beledryn bychan yn mestyn dros ail y bryn, a'i gwawr yn rhyddid o'r diwadd, ydy'r goleuni gwyn yn tai headlights 4x4 yn dengid i'w hafan ar lan y môr. Dewch a'ch arian i'w gwario, dewch yma'r plaen plwy, da ni'n rhy pist o bus a segur I wneud ffocol ddim mwy, ond canwn ninnau oll yn hyd, o na bai hi'n haint o hyd. Diolch. Hyfryd iawn, hyfryd iawn. Mae rai fi ddweud, dwi wastad yn hynod eiddigeddus unrhyw un sy'n medru cynnig cerdant, ond yn wir. Wel, diolch yn fawr. Ac o eiddionydd, mi awn ni i'r de. Mae Morgan Owen yn dod o Ferthyr. Mae wedi treulio cyfnod yn Aberystwyth ac yng Nghanarfon, ond mae wedi ail gartrefu wwan yn y de. Mae Morgan wedi cyhoeddi 2 gasgliad byr o gerddi Dyma, sef Moroedd Blaenslais Dŵr, yr enw'r cyntaf, a Bedwen ar y Lloer oedd yr ail. Ond mae Moroedd Blaenslais Dŵr wedi ennill wobr Michael Marks llynedd am bamffledi barddoniaeth. Mae hein yn wobra Prydeinig sy'n cael ei, maen nhw'n bodoli ers i'w ddegawd, a maen nhw'n cael eu cynnig ar gyfer pamffledi sydd yn wneud argraff. Ac dwi'n meddwl Morgan ydy'r cyntaf I gael ei wobrio gynnyn nhw yn y categori newydd ieithoedd Celtaidd, felly llongyfarchiadau I Morgan am hynny. Mae Morgan yn ddiweddar wedi bod yn ymchwilio I hanes rei o'r strydoedd a chymunedau coll
yn ei ardal enedigol y Merthyr. Mae hefyd yn gweithio ar gasgliad o ysgrifa gyda chymorth un o ysgoloriaethau Llenyddiaeth Cymru i awduron. Felly os oes yna gyhoeddwr yn gwrando hyn yma sy'n awyddus i'w cyhoeddi nhw, cysylltwch efo Morgan wedyn. Dwi'm yn gwybod os fydd y gyfrol ysgrifa arfaethiedig honno yn cynnwys lluniau, ond yn sicr mae gen Morgan ddawn fel ffotograffydd yn ogystal. Mae'n rhannu lluniau hyfryd iawn yn rheolaidd ar ei gyfrif trydar. Ond rhannu cerdd mae am wneud hefo ni hen yma, felly rowch groeso mawr i Morgan Owen. Shwmai, diolch fawr am y cyflwyniad yna. Mae'r gerdd hon yn deillio o fy nghyfnod yn byw yn Lerpwl, lle o'n i byw am rhyw 2 flynedd yn ôl. Felly, yng nghyfnod y gerdd hon, o'n i ar fin y llythrennol, troi ffordd arall i fynd nôl i Gymru i fyw. Ond mae'r gerdd hon yn ymwneud â storm haf. Oedden ni yn eistedd tu fas yn Lerpwl, tu fas ein fflat ni. Oedd hi'n diwrnod chwilboeth braf iawn ac yn sydyn o nunlle yn llythrennol dath na storm, dath na law mawr, gwynt uffernol gryf, ond ath hi yn llythrennol fewn cwbl o funudau. Felly oedd y storm hon, y storm ddisymwth iawn. Mae rhyw drosiad eitha addas yn credu ar gyfer yr oes rydyn ni'n uchel yn ddi ar hyn o bryd, oherwydd mae popeth yn newid mor gyflym. Pwy cwbl o fisoedd yn ôl, nid cwbl o fisoedd nawr erbyn hyn wrth gwrs, pwy dechrau'r blwyddyn byddai'n dychmygu y byddwn ni ble ni nawr, gyda Covid a phopeth arall wrth gwrs. Mae wedi ein taro ni fel ton o fôr diddig braidd. Ond dyma'r gerdd, storm haf Lerpwl, felly dyna ddigon o rag am y droddi, a dyma i. Storm haf Lerpwl. Tyranad pell yn gnil drwy'r tes, a ffenen yn mwthio drwy'r ffenestri. Glaswellt yn gryd i gyd yn disgwyl glaw, a phawb yn rhyw ancredu. Pan ddiffoddwyd yr hael, prynicododd neb i ben o'r papur neu'r llyfr yn ei law. Rhydd y symwth oedd i fynd. Rhaid fod haid o oelanod mentrus neu ffwndrus yn y gres wedi hedeg yn rhy bell rhyngom ar heilwen. Ond cyndyn oedd y pall i godi. A chyn i'r stryd dewi, dyna'r llen i'n rhio mewn chwa o nunlle. Llwch a chrynion misio mwy o sychder yn ddawns a fieithus yn y cwrt. Ac yna dath y glaw. O'r diwedd. Diferion go iawn a lanwau'r ddinas ac arogl dŵr yn dywel ar dir sych. Oedd y fedwen o flaen y tŷ ar wyr, a'r byd oll tybion ni. Eiliad wedyn, mae'n gefn sydd stond, i rhisgl ynghlyn, dan gernod llond wybren o heilwen. Mae'r un syrth ni'n setlo, a'r tir yn sych, unwaith eto. Diolch fawr. Diolch yn fawr, Morgan. Wel, ar gyfer yn heitem ola ni hen yma, mae'n braf iawn cael croesawu Anni Llŷn. Mae Anni'n gyflwynwraig ac yn awdures ac ar ôl cyfnod yn byw yng Nghaerdydd, mae wedi dod nôl i'w chynefin ym Mhen Llŷn hefo Tudur a hefo Martha sydd yn 2.5 oed a Eigra sy'n 5 mis oed. Os ydych chi digwydd bod yn gwylio hyn yma genod, helo. Anni oedd Bar Plant Cymru yn rhwng y blynyddoedd 2015 a 2017 a mae'n dal yn brysur yn sgwennu sgriptiau i Cyw ac yn sgwennu llyfrau yn enw Cyw yn ogystal. Cyn bo hir, mi fydd hi'n troi i sylw at sgwennu sioe am Sir Ifan a Owen Edwards ar gyfer cwmni mewn cymeriad gyda golwg wrth gwrs ar ganlwyddiant yr Urdd yn 2022. Wel, dyma tro cyntaf i Anni ymddangos fel rhan o'r Swig Sydyn, ond mae'n hen stedjar lle mae Bragdy'r dan sylw, ac wrth gwrs pan oedd hi'n byw yng Nghaerdydd oedd hi'n ymddangos yn rheolaidd yn y nosweithio yn fanna. Hynny wrth gwrs cyn i Bragdy'r troi yn franchise pan-Gymreig ac yn wir falla yn rithiol fyd-eang, rhag ofn bod chi'n gwylio rwla difyr draw dros y don helo i chitha hefyd yn te. Wel, heno mae Anni ddim yn mynd â ni'n fyd-eang, mae'n hytrach yn mynd i fynd â ni yn ôl i berfeddion Llŷn, felly rhowch groeso mawr i
Anni Llŷn. Helo bawb, diolch am y croeso. Un o'r pethau dwi wedi gwneud i gyfnodi'r cyfnod yma ydy sgwennu can fach am y pethau dwi a Martha sy'n 2 oed wedi gweld wrth fynd am dro rond Garnadryn. Felly dyma hi. Sgwrs af lafar dwyd y llian, gweld i binc ar bolyn trydan, sians lei bach a dawns yr hedyn, melyn miniog blodau'r eithi, ysgwarnog yr ebol a'r llo, a'r gwcwnath gannu bob tro. Y pethau bach sy'n rhoid nerth wrth roed y mynydd ar wahân gyda'n gilydd. Blodau'r ysgal gwyddfid melys, glaw ar we fel goglais gwefus, goed yn adrodd hen chwedla, tra'n am sygno'r dyrys ddyddia, ysgwarnog yr ebol a'r llo, a'r gwcwnath gannu bob tro. Y pethau bach sy'n rhoid nerth wrth droed y mynydd ar wahân gyda'n gilydd, dau fwyalch fel gŵr a gwraig, lliw porffor ar lythra'r graig, yr afon ei halaw iach, a dy eiriau dwi'n yn ddewr dwi'n fach, ysgwarnog yr ebol a'r llo, a'r gwcwnath gannu bob tro. Pethau bach sy'n rhoid nerth wrth droed y mynydd ar wahân gyda'n gilydd. Wel, hyfryd iawn. Diolch yn fawr iawn, Anni. Clo anwyl i'r noson. Wel, dyna gyd sydd gynnon ni ar eich cyfer chi hen yma. Dyna gyd sy'n aros i mi wneud ydy diolch unwaith eto i Iestyn Tyne, i Sion Aled, i Gwyneth Glyn, Morgan Owen ac wrth gwrs Anni Llŷn. Diolch unwaith eto hefyd i Llyr Gwyn Lewis a Rhys Iorwerth sydd wedi bod wrthi'n ddyfal yn y cefndir yn corlannu beirdd, cynllunio posteri ac hefyd wrth gwrs Osian Rhys Jones sydd wedi twtio'r sain a'r llun mwyn dod a blas rhyw chydig fwy soffistigedig ar y swig arbennig yma i chi. Wel, mi fydd Swig Sydyn arall o Bragdy'r beirdd yn ystod wythnos yr Eisteddfod, mwy o fanylion i ddilyn yn fuan, ond tan hynny byddwch gwych, cadwch yn iach a chofiwch ailgodwn yn amgenach. Nos dawch.